Ok, nyob zoo yom, kuv yog Tsa Ntxhais. Txij no kuv los qhia kiau kaum vib thim daus na, rau peb cov tub kawm uas kawm phas xas Kaus Lim na yom. Npaj uas yuav xeem sai sai no uas hais tej thaum nws pes npua lwj ntau ntau no na yom, ces peb yuav nyeem, peb yuav pe ib qho zuag pe tsis tag na, pe tsis tag na yom. Ces txij no kuv yuav qhia kiau kaum vib thim daus me ntsis. Kag no peb yuav daus tau cov no kom rheej mas peb yuav tsum pe laib lub huam qhob no kom zoo zoo, saib yog lawv hais kom peb ua dab tsi na. Yog hais tias peb pe laib lub huam qhob no zoo zoo lawm, peb nkag siab lub huam qhob no lawm ces kag no peb yuav mus lwaj hauv no, cov neb nais hauv no ces nws tsis nyuaj na, yog thaum koj nkag siab thiab koj pe laib lub huam qhob zoo zoo lawm na. Yog li ntawd peb nkag pais saib ua ke na yom, kuv yuav qhia me ntsis. Kuv yuav muab qhov no lwj tawm me ntsis na. Txij no na, lub huam qhob no lawv hais li cas? Lawv hais tias 이 사람에 대한 설명으로 맞지 않는 것을 고르십시오. Txij no peb yuav pe li cas? Lawv yuav hais tias ให้เลือกเอาสิ่งที่บ่ถูกกับการอธิบายของข้อนี้ Yog li ntawd qhov tshwj xeeb tshaj ces txhua ntau yam, nej cov tub kawm tub neeb hiam no yom, nws muaj npa has ntau ntau mas yog pe lub huam qhob no. Tab sis kag uas nej yuav pe no ces nws tsis laib zoo los tsis yog nej nkag siab yom, xws li cas? Xws ua thaum nej pom kham xav, xws li pom qhov kham xav no puas yog? Lawv khib koob puas yog? Tej thaum mas lawv kuj tsis khib koob thiab yom. Ces tej thaum lawv muab pom ua 아니다 no na yom, ces txhais tau tias au qhov tsis thwj lawm na yom. Yog li ntawd ntawm lub huam qhob no mas yog au qhov tsis thwj xwb os. Yog li ntawd kag au qhov tsis thwj no ces txhais tau cas? Nyob rau hauv cov npua lwj hauv no na yom, nws yuav tsum tsis muaj dab tsi, yuav tsum tsis muaj cov neb nais kham toj hauv no, nws tsis muaj nyob rau hauv npua lwj no, mas txhais tau hais tias qhov ntawd thiaj yog qhov thwj na yom. Ua li hais, kham toj hauv no nws koom kab neb nais, ces txhais tau hais tias phim rau lub huam qhob ces tsis thwj na. Yog li ntawd peb mus saib ua ke na. Qhov no ces lawv kom au qhov tsis thwj lawm na yom. Ces qhov thib ib, kag ua เทคนิคในการเดา no mas nyias muaj nyias ntau ntau yom. Yog li ntawd kuv qhia kuv เทคนิค me ntsis. Kag uas koj yuav mus daus no mas kuv yuav tsis nyeem saum no tuaj yom. Yog kag daus no mas kuv yuav nyeem hauv no mas mus li, mam li mus xaiv rau hauv cov neb nais. Yog li ntawd peb yuav xaiv li cas? Kag uas koj mus xaiv no xws li peb yuav mus xaiv qhov thib ib na yom. Qhov thib ib no lawv hais tias 중국사람입니다 no yom. Yog li ntawd peb yuav mus saib rau lub huam qhob tsis thwj lawm ces peb yuav mus saib rau cov neb lwj no hais 중국사람 yom. Saib kuv puas yog neeg, tab sis neeg Suav na yom, เป็นคนจีน na yom. Ces peb yuav mus nrhiav dab tsi? Peb yuav mus nrhiav 사람 thiab peb yuav mus nrhiav 중국 los yog yooj yim peb mus nrhiav 사람 na yom. Ces thib no peb mus nrhiav 사람 ua peb yuav tsis nyeem ib qho zuag yom. Ces peb yuav mus nrhiav qhov no 사람. Lawv tias yog thaum koj nrhiav pom no ces koj yuav tsum laib nyeem paj nyuj los yog koj yuav tsum laib tham qhov khauj cai khauj khau ntawm paj nyuj, vaj paj nyuj uas muaj kham xam ntawd na yom. Thib no lawv tias 우리 회사는 외국 사람이 많습니다. Yog li ntawd, ab tsi 외국 사람이 많습니다, มีคนต่างประเทศหลาย xwb puas yog? Yog li ntawd มีคนต่างประเทศหลาย nws puas tau เกี่ยวข้อง nrog dab tsi, เกี่ยวข้อง nrog lub huam qhob no? Ces thib no nws qhov no kuj yog thiab yom, เกี่ยวข้อง thiab, tab sis mas peb yuav tsum mus saib ntxiv saib puas muaj ntxiv yom. Peb thib no ua 사람, peb tsis nyeem yom, peb mus xwb. Ok, 몽골, 중국에서 온 사람도 있습니다. Ok, thib no lawv muaj 중국 puas yog? Thib no qhov no ces lawv muaj 중국 nyob rau qhov no lawm thiab. Yog li ntawd 중국 no lawv puas muaj qhov tuaj los tsis muaj? Lawv muaj puas yog? 온 사람도 있습니다. Yog li ntawd lub paj nyuj no na los yog vaj no lawv yuav hais tias ก็มีคนที่มาจากประเทศจีนคือกัน na. Yog li ntawd ces txhais tau hais tias qhov ib no nws zoo ib yam hauv neb nais na. Yog li ntawd ces qhov no phim. Qhov thib ob no na peb mus saib toj yom, peb yuav tsis nyeem kom tag tag na, peb saib khauj khauj xwb na yom. Qhov thib ob lawv tias 한국말을 잘합니다. Yog li ntawd peb mus nrhiav qhov twg qhov no na, peb yuav mus nrhiav qhov ua kham kam maj los hais tias keej na, yog kham nam no na yom. Ces thib no peb mus saib kham ua keej na. ต่อไป 한국말을 잘하지 못해서. Ok, nyob qhov no puas yog? Nws zoo ib yam xwb yom. Ces qhov no lawv hais tias 잘하다, qhov no mas 잘합니다, tab sis qhov no ho muaj tus vaj nyas kom tsis mus, ces txhais tias mus keej, tab sis qhov no lawv tias keej no puas yog? Yog li ntawd ces txhais tau tias nws twb tsis zoo ib yam li lub hom qhov no, neb nais no puas yog? Yog li ntawd ces qhov no nws puas thwj nrog lub hom qhov? Nws thwj nrog lub hom qhov lawm, yog li ntawd ces qhov no thwj na. Tau mus qhov thib peb, 토요일에 한국말을 배웁니다. Ok, thib no lawv hais tias วันอาทิตย์ วันเสาร์ ฮียนภาษาเกาหลี puas yog? Yog li ntawd peb yuav mus nrhiav qhov twg? Peb mus nrhiav คำว่า ฮียน no na. Yog li ntawd peb mus nrhiav คำว่า ฮียน saib puas muaj. ฮียน nws puas muaj? Muaj puas yog? Nyob qhov no puas yog? Yog li ntawd peb mus nrhiav เกี่ยวกับวันเสาร์ no puas yog? Yog li ntawd muab pab nyuj, tag nrho pab nyuj no nws nyob rau qab no puas yog? Nws nyob rau tag nrho วัน no na, ces lawv tias 그래서 우리는 토요일에 일이 끝난 후에 2시간 동안 한국말을 배웁니다. Yog li ntawd lawv hais tias ฉะนั้น บริษัทของ ในวันเสาร์ บริษัทของพวกเขา หลังจากเฮ็ดเวียกแล้วแล้ว แม่นเฮ็ดหยัง จะเฮียนภาษาเกาหลีเป็นระยะเวลา 2 ชั่วโมงนะ เวลา 2 ชั่วโมง. Yog li ntawd qhov no puas thwj? Nws thwj nrog qhov เนื้อใน no puas yog? Yog li ntawd ces txhais tau hais tias phiv, vim li cas ho phiv? Nws thwj nrog qhov เนื้อใน tab sis lub hom qhov lawv kom เอา qhov uas tsis thwj na. Thib no tau mus qhov plaub na, qhov plaub lawv hais tias 외국인 많은 회사에서 일합니다. Thib no peb yuav mus nrhiav leej twg? 외국인 thiab qab tsi 회사에서 일합니다 puas yog? Yog li ntawd qhov no nws nyob rau puag saum thawj no puas yog? Nws nyob tias 우리 회사에는 외국 사람이 많습니다. Thib no hauv no lawv hais tias 외국인 많은 회사에서 일합니다. Nws sib txawv tab sis ความหมาย zoo ib yam na. Ces thib no lawv tias ua cas muaj คนต่างประเทศ เฮ็ดเวียก nyob hauv peb lub บริษัท. Qhov no lawv kuj hais tias ab tsi อยู่ในบริษัทของพวกเขามีคนต่างประเทศหลาย. Yog li ntawd ces nws zoo yam, tab sis mas nws muab nws pib lo lus hais xwb. Yog li ntawd ces qhov thib thwj tshaj plaws ces yog qhov ob, vim li cas? Vim tias nyob hauv เนื้อใน no nws ตรงกันข้าม los yog nws tsis muaj na. Yog li ntawd qhov thwj qhov thib ob. Ok, zoo yam xwb, kawm tas puas nyuaj thiab. Nej coj mus siv saib uas siv puas laib na yom. Kas uas nej kawm nej rau mas nws muaj ntau ntau xab, nyias kawm nyias muaj nyias qhov yom. Yog li ntawd mas nyias nkag siab li cas ces nyias siv nyias li ntawd thiaj li tsis nyuaj yus thiab thiaj li tau, thaum yus mus xeem los thiaj tsis nyuaj nyuaj yus. Yog li ntawd sib ntsib dua na, yog nej xav kom kuv qhia kiag kom phaj twg ntau ces comment tuaj kuv mam li qhia kiag kom rau nej pab saib nej tau saib na yom, thaum nej mus xeem los thiaj tsis nyuaj nyuaj. Ces sib ntsib dua, nyob zoo.